¡Oh, la buena zorra, sí! Mira, se Julio, mira, se cagó en la cabeza, ¿no? ¡Salud a la tele! Calmado, lloro, calmado. ¡Oh! Mira, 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 mira. ¡Oh, una buena fiesta! Mira, papá ya se excitó. Oh. Se está quemando mi casa, weón. La pura zarra, hermano. Oh, pero cómo prendió esa fogata hoy, ¿eh? Cóllale, cóllale, tóllale, tóllale. Tóllale, tóllale. Oh, no voy. Oh, se derritió esta weá. Tóllale, tóllale, tóllale. Tóllale, hermano. Oh, me dio calor, hermano. Se actor porno. Todo así grabando, soy como güey. Nos encontramos en vivo y en directo en la fogata con papaya. Di algo, papaya. Mami. Mami. ¿Sí querí? En este momento, para. En este momento vamos a seguir el sacrificio de un animal ficticio ¡Un león! y será asesinado. ¡Mierda! Observen. Hoy, la violencia familiar no es buena. He will burn in hell, motherfucker. 이 nombre de 이리로 잠자리 오래 지가 다 되지. ¡Por Jesucristo! ¡Un sacrificio en tu nombre! Ahí toda la weá. Estamos viviendo un movimiento épico en la historia de la población boliviana. Pobrecillo, weón. Me dio pena, weón, echarle agua a esa weá. Pobre león, weón. ¡No, vaya! Vean al antisocial. Sacando llamas del infierno. Aléjate, culeo. Aléjate, culeo. Cuidado, vaya. Cuidado. Vaya, hazme dejarla, uchoro. Bien. Lo que queda de él. Observen, eso fue el animal petrificado por las llamas del infierno. Esto está en el nombre de nuestro Dios. Un sacrificio en su nombre. ¿Por qué hiciste un terremoto? Ella es su sacrificio. Con la iluminación de la luna. Ahora. ¡A la guerra! A todo el público, él no está curado, es así. Hola. Saludos a todos, mami, estoy en la tele. Está la weá linda, weón.
Vemos al antisocial tratando de... ¿Mm? Vos mismo empezaste a agarrar saco huevo. Oye, papá, ¿la puedo dejar solo, weón? Puta, ya me meo, hermano. No vaya a aparecer un rinoceronte para que esto, weón. Finalmente, esto fue... Está llegando con el pie. Ah, nada, hermano. Bueno, y vos no te meáis. Cosa las molotov. Esto se vienen las molotov, cabrón. Mira, acá. Túchale. L'Oreal Pol. Oh. Ahí va la última. 6 minutos grabando. Ahí seguiremos con otro recuento. Siga por nuestra sintonía, en sacrificio a nuestro Dios. ¿Ah? También. Para. No sea este. Te digo al tiro. No sea este ni una mano. Y ahora, dale. Ay. Yo voy a perder todo el Kung Fu, conchetumare. A continuación, verán un ser que no se volverá a repetir. Papaya, ¿cómo estás? Hola. ¿Y los chorizos, Ay, sí, bueno, este culiao no los trajo. Digo que para otro carrete. ¿Para cuándo te cuesta la luz? Todavía esa no linda, esa ahí. La cagada pata para que te de pata pelada, pues, weón. Deja la wea ahí, pues mierda. Va a apagarse. Ahí veíamos la pelea de las tribus aborígenes caleranas. Este es el documental de Discovery Channel. Excelente. Te lo dice un concha, su madre. Ten cuidado que duele. Te digo al tiro. Te lo dice. Niña, que cae hueones. Pon ahí, cholo. Eso ahí. Ahí. Excelente. Y esta pon acá. Ahí. Eso ahí. Cosa más molotov. Mira cómo le digo, chavo, mira. Aquí vemos al aborigen intentando sacar más fuego de la tierra. Ya, pues papaya, hace tu weá, pues weón, aparece en la weá, pues. No lo voy a apagarlo, tío. Vemos al aborigen que está invocando a su dios. Oh my gosh, ¿qué es esto? Su dios es asexuado. Míralo. ¿Qué es lo que intenta hacer? Penetrarse el fuego. Lo apago. Corre, conche tu madre. No voy a apagar la weá, tío, weón, no. ¿Qué? Mira el feo cochino. Mira cómo se mete, tiene pan. Vos te llevo. Papá, ya me has dicho, y una agua interesante, hermano. Ya, que se prenda más, ¿no? Este es el marshmallow. Ponte choripán. Ay, Nicolás.
Está la weá buena, weón. Recién llegó hasta acá. Sí, saludos para despedirse. Y bueno, espero que les haya gustado el capítulo de hoy. Sacrificamos a un inocente león. Espero que les haya gustado. Gracias por nuestra sintonía. ¿Qué pasó, Juan? Saludos a mi mami. Saludos a su madre y a la mía también que me está viendo. Adiós. Gatito.